¿Tiene hijos el doctor? No sé, mamá. El doctor es muy guapo. ¡Qué vergüenza! A mí no me gusta visitar al ortodoncista con mi madre. ¡Hola! Victoria y Tyler, toma un asiento, por favor. Voy a examinar tus dientes. ¿Tiene un novia? Uh-oh. ¿Le gusta coches? Uh-oh. Voy a examinar sus dientes. ¿Tiene una hija? No tengo hijos. No tengo una novia. ¡Qué bien! Ajá. Voy a quitarte sus frenos dentales. ¿En serio? Sí, en serio. ¿Cuándo? 6 semanas. Oh, qué perfecto. Yo tengo una conferencia en México en 7 semanas. Qué bueno. ¿Qué tipo de conferencia? Conferencia para maestras de lenguas. Increíble. Qué vergüenza. Victoria, eres la paciente perfecta. Tienes la opción de tener un símbolo especial en tu rellenador. ¿Un símbolo? Sí, un símbolo, como una cruz, o un corazón, o letras. Quiero un símbolo, quiero un corazón, con las letras A, M, O, R. ¡Qué ridícula! El retenedor tiene las letras A, M, O, B. Yo quiero A, M, O, R. ¡Es Club Paraíso! ¡Qué bonito! ¡Es un momento mágico! Me llamo Ramón, pero mis amigos me llaman Chato. Ok, Chato. Mucho gusto. Mucho gusto. Adiós. Es un collar muy bonito. Es de opal negro. Pareces como una supermodelo con ese collar. Oh. ¿Voy a comprarlo? No, no voy a comprarlo. ¿Por qué no vas a comprarlo? Oh, es cuesta muchos dólares. Oh, gracias, pero es... Está bien. Oh. Es un regalo. Gracias, Chato. Hasta luego, Victoria. Hola, me llamo Tyler. Hola, me llamo Megan. Mucho gusto. Mucho gusto. El gusto es mío.
Hola. Buenas tardes, señora. Buenas tardes. ¿Va a salir? Yo voy a Playa Pública. ¿Y su nombre? Mi nombre es Victoria Andalucci. Ay, señora, su collar es magnífico. Oh, gracias. ¿De qué grado es? ¿Grado? Sí, se clasifican los ópalos en grados. Si se puede identificar los ópalos con una luz especial. Yo tengo una luz. ¿Quiere que yo examine su ópalo? Oh, sí. Gracias. Está mi mamá. Oh, ¿dónde estoy? ¿Qué le pasó? Bueno, sí, estamos en la habitación. Está dormida todavía. No, nadie nos vio. Está bien. Te llamo cuando ella se despierte. Adiós. Hace buen tiempo, ¿no? Sí. Es México. Ajá. Por fin te despertaste. ¿Qué quieres, preciosa? De nada por quitarte sus pelitos del labio. ¡Cállate, mujer! Voy a quitarte la cinta de la boca y no vas a hacer ni un sonido. ¿Comprendes? ¿Dónde está tu esposo? ¿Mi esposo? Sí, ¿dónde está? ¿Te refieres a Antonio? Sí, Antonio, ¿dónde está? Antonio no es mi esposo. Nos divorciamos a 3 años. ¡Cállate! El hijo de Victoria, ¿verdad? Sí. ¿Por qué? ¿Tu madre está enferma? No, no pienso. Oh, ella no vino a la conferencia hoy. ¿Cuándo fue la última vez? No había visto mi mamá por casi 2 días. Tyler, tenemos que reportarlo a las autoridades. Tyler, espera. Mi madre desapareció. Está perdida. Ay. ¿Por qué haces con mi hija en una habitación? Yo, no. Señor, cálmate, por favor. Necesito su ayuda para buscar mi madre. Oh, pues, yo soy un agente de CIA. Oh. Tengo sed. Necesito usar el baño. Okay. Ándale.
es posible que lo vaya a encontrar y lo vaya a llevar a mi habitación. Y Tyler lo ve, va a saber estoy viva. ¿Qué haces, mujer? Cepillarme los dientes. ¡Rápido! Sí, sí. Quiero dormir. Sí, un momento, por favor. ¿No te gustó el collar que te compré? Hola, Chato. Solamente mis amigos me llaman Chato. Obviamente no eres mi amiga. Llámame Ramón. Está bien, Ramón. ¿Por qué te fuera este collar? ¡Contéstame! No sé. ¡Oh! ¡Espero mi retenedor! Necesito mi retenedor. ¿Qué son las letras? ¿Un mensaje secreto? No, es un error. ¿Un error? Sí, quería las letras A-M-O-R, pero escribieron A-M-O-B. Ah, eres cómica. ¡Es verdad! ¡Dame la verdad! ¡Es verdad! Por favor, me necesito mi retenedor. Es muy importante para mis dientes. ¿Es importante? Sí, es muy ¡no! ¿Está loca? ¡Cuesta $300! No puedo asesinarte aquí en la habitación. ¿Dónde? Voy a ir a una playa remota en la noche. Atención, atención. Algunos de ustedes perdieron su retenedor. Es claro, con una corazón rosada con las letras A-M-O-B. Este retenedor es de mi madre. ¿Dónde lo encontraste? Enfrente de las plantas, enfrente de las habitaciones 200. ¡Vamos a la sección de las habitaciones! ¡No, no, no! Es una situación muy peligrosa. ¡Soy policía! ¡Qué vergüenza! Every night in my dreams I see